Уггар коьрта вай лаца дезаш дерг, вай юха-юха а хьахош дерг, вайна ма-хаъара, вай ца хьахийча йиш йоцуш долу и ламаз ду, оцу ламаза тӀехь ледарло хилар, хӀунда аьлча и ламаз уггар хьалха йолуш йолу гӀортор ю иза, цуьнца йолуш йолу ял сов яьлла, и хьалха даьллачул тӀаьхьа кханалера догӀуш долчу къематдийнахь вай дуккха а дуьйна дийцаргахь вайна хезна а ду иза, тӀаьхьавита хӀума дац, и тӀаьхьадиса хьалха ваккха хӀума дац бохуш вайна масаллина далош, и хьан кийрахь долуш долу дог ца хилча, дегӀ дӀа муха ца доьду, корта ца хилча, дегӀ дӀа муха ца доьду, оцу кеппара йолуш йолу коьрта меже ю иза, и ламаз. Цундела и ламаз тӀехь вай ледарло яхь, вай цхьа кхин некъаш бийцарх, цунах цхьа а некъ гӀуллакх хир дац, коьртаниг ламаз ма ду иза. Цунна аьлла вайга: «الصلاة أول فريضة فرضت على النبي صلى الله عليه وسلم وآخر ما وصى به أمته». Уггар хьалхара болуш болу бехкам, фарз, тӀедиллина долуш долу, тӀедожийна долуш долчу хӀуманах а иза, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ламаз ду, вай элчано тӀаьххьара ша дӀакхелхачу хенахь вайна са а гатдеш, цу тӀехь ледар ма хилалаш бохуш а, ламаз деш хилалаш бохуш, вайга весет деш, ша лечу хенахь а вай ойла а еш дӀаваханарг, вайна дитинарг, оцу тӀехь ледарло ян йиш йоцург и ламаз ду иза. Вай мел чӀогӀа цхьа лакхарчу къаьнехь вай хӀуъа дичи, вай оцу ламаз тӀехь ледарло еш делахь а, вай хьалха ма-аллара, вай пайда кӀезиг оьцур бу, цундела оцу тӀехь сема еш хила дезаш ду вай, сема хила дезаш ду. ТӀаккха иза ша ислам дин дӀадалале уггар тӀаьхьа дӀадаьннарг ду, и дӀадаьллачул тӀаьхьа ислам дин дӀадер долуш, оцу дегехь долуш долу. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ма-аллара: «أول ما تفقدون من دينكم الأمانة، وآخر ما تفقدون منه الصلاة». Уггар хьалха шуьгара дӀадаьннарг хӀун ду, шуьгахь долуш долчу динах, и дин талха дада доладелчу хенахь, тешам бу, цул тӀаьхьа дӀадаьннарг шуьгара ламаз ду шуна. «فليس بعد ذهاب الصلاة إسلام ولا دين». Нагахь санна шуьгара ламаз дӀадалахь, я ислам дац шуьгахь, я дин дац. Амма оцо хьагойтуш дерг, хьабохург хӀун ду вай кхето дезарг? Нагахь ламаз деш вацахь стаг, тӀаккха цо хӀун дан деза, хӀун лело деза цо? Сема хила ма веза, и ламаз ца деш хилча цунна бохург, хьоьгахь я дин дац, я ислам дац. Хьо дин дезачаьрга хӀума эр ду ахь хьайн меттацани, амма ахь меттацани и къамел дарх а, цхьа а бух боцуш ма ду ахь деш долу къамел, берс ламаз дацахь. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀе йоккха ойла а яхийтина оцу ламаза, хӀунда аьлча ахьа вай ма-хаъара, и пхи рукн вай йийцчи а, иза яъзал тӀехь йолуш йолу пхи рукн вай йийцчи а, хӀара цхьа рукн цу вукху еа рукнел хьалха шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа вукху кхаа рукнел, ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ аьлла, хьо бусалба хилар дозанна дехьа сехьа ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и ламаз санна, ламаз санна дозаллех деза цхьа а дац, уьш яъзал тӀехь уьш шадерш делахь. Масалла а дина, гайтина гучудаьккхина доссийна ду вайна и ламаз муха ду аьлча а, вайна ма-хаъара, марха, закат, хьаьжцӀа вахар муха ду, بواسطة جبريل, Джабраил малик доуьйтуш, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀа, оцу Джабраил маликехула а тӀедиллина ду, и рукнаш тӀеэхкина ю ламаз доцург. Ламаз вайна ма-хаъара, вайна хезна а ду и, юха-юха далийна а ду иза, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахь, вуьшта хӀижра динчул тӀаьхьа, бехкана ду де, яра хӀижра далле а дин кхайкхочу хенахь уггар хьалха долуш долчу некъашца гучудаьккхина, оцу Маккахь волуш, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волчу АллахӀа Джабраил малик даийтина, цуьнца буракъ яийтина, и буракъ тӀехь волуш иза Байтул-Мукъаддасе дӀа а вигина вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабраил малик юххехь долуш, цигахь кхин болуш болу пайхамаршца а ламаз дина, цул тӀаьхьа Далла герга хьалавахана и ворхӀалгӀа стигала кхаччалца оцу Джабраил маликца. Джабраил малик ворхӀалгӀа стигаллахь сеца а сецна, Сидратул-Мунтахьа тӀе кхаьчна вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа шена гар долуш а, иштта АллахӀа тӀе ламазаш а дехкина, охьаваийтина вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ОхьавогӀучу хенахь, ялхолгӀачу стигалахь Муса-пайхамар хаттар дина, вайна хезна ма ду иза, хаттар динчу хен чохь, хӀун ду хьуна Дала тӀедиллинарг аьлча, 50 ламаз ду аьлла. 50 ламаз лалур дуй хьан уммате, дӀакхехьалур дуй те, ледарло мер яц бохуш, юха-юха дехар де бохуш, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха-юха вохуьйтуш, Далла герга дӀавохуьйту. Далла герга вохуьйтучу хенахь тӀаьххьара и пхи ламаз тӀаккха а аьлла, пхеа ламазна тӀевеанчу хенахь чохь вай элча, АллахӀа къинхетам бина оцу пхеа ламаза тӀехь сацам бичахь, тӀаккха а дехар де, тӀаккха а ледарло хир ду хьан уммат аьлла, цу тӀехь. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хӀун ду, шена эхь хета аьлла, кхидӀа долуш долу кӀезиг дерг шен умматана деха. АллахӀа къинхетамца и пхи ламаз, и 50 ламаз динчу санна яллур йолуш, хӀора ламазанна ит-ит ламаз динчу санна яллур йолуш а, оцу кеппара шен умматах къинхетам бина, иштта и даздина, хьаваийтина ша, цул тӀаьхьа шена эхь хета аьлла, цул тӀаьхьа вахавеана, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьовсийша, АллахӀан герга а вахана, АллахӀ шегара тӀедожийна и ша, дӀа а олуш а вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан умматана и ламаз тӀедожо ду аьлла. Дозаллех сов дацахьара, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе вуьгур вара и АллахӀ, и ламаз. Оццул чӀогӀа деза ламаз ду иза, ламаз вай деш дерг, АллахӀана лайна юкъахь йоӀ меттиг, цу шина юкъахь цхьа а юкъахь воцуш а, АллахӀан дог дӀа а достий ахьа, АллахӀа царна йоӀ меттиг хӀотта а хӀуттуш а, деш долу ламаз ду иза, цул деза хӀума а доцуш. Цундела а и ламаз вай нагахь санна дӀататтахь, ламаз долуш долу гӀуллакхана а вай ледарло яхь а, бакъала а бакъ долуш а, вай кхин йолуш йолу Ӏамал тӀехь ледар а хир долуш, цуьнца дерг хьалха далахь, кхидерг вай хьалха дер долуш. Иза масаллина далийна, Ӏавн бин Ӏабдулла, Дела реза хуьлийла цунна, нагахь санна лай, إذا دخل قبره سئل عن صلاته, лай шен каш чу вижчахь, уггар хьалха хоттам дерг цуьнан ламазах ма ду, فإن جازت له نظر فيما سوى ذلك, нагахь санна и ламаз долуш долу гӀуллакх цуьнан хьалха даьллехь, тӀаккха кхидӀа йолуш йолу Ӏамалш муха йина Ӏаш цу тӀе ял хӀуссур ю. Нагахь санна, فإن لم تجز له لم ينتظر في شيء من عمله. Нагахь санна تجز له, нагахь санна чекхдер дацахь, и цуьнан ламаз долуш дерг кхин йолуш йолу Ӏамале хьожур вац. Кхин йолуш йолчу Ӏамале хьожур вац, цигахь цуьнан ша дерриге дӀа а къевлина, хӀара Ӏибадат Ӏамал йинчарах вац аьлла сацор ду. Иза цуьнан ламазе хьаьжжина хир ду гӀуллакх. وأهل النار لما يسألون. Кхана догӀуш долчу къематдийнахь хоттур ду боху. Жоьжахатехь хин болуш болчу нахе, Дала лардойла вай царах. Цу нахе хоттур ду боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما سلككم في سقر؟ Се далийна шу кху цӀерга аьлла. Се далийна шу кху цӀерга аьлла. Цара хӀун эр ду боху? Жаваб муха хир ду церан? Юхане хаттаран жоп. قالوا لم نك من المصلين. И хир ду боху, ламаз дечу нахаца дацара тхо аьлла. Ламазаш деш дацара тхо аьлла. И эр ду боху, цо вайна хьагойтург хӀун некъ бу? АллахӀа сийлахь долуш долчу Къуръан чохь вайна гучудаьккхинарг ду, нагахь санна вай ламаз деш ца хилахь а, тӀаккха вайна вай хьал гӀийла хир хилар, вайна цигахь ваьш баккъал цхьана хьолехь хир ду моьттуш вайна тешнабехк хир хилар. Цундела хӀокху дуьнен чохь долуш долу дахар муха ду боху? Кху чохь йолуш йолу хан йоца ю боху вай. Аша йина йолуш йолу Ӏамал кӀезиг ю боху. Самадовла, шайн самадовла хан йолчу. Цундела вай сема хила деза, вайна масаллина балийна, вайн дуккха а некъаш ма ду оцу ламазца долуш долчу гӀуллакхана. Иза Зубайр кӀентан кӀант хилла, иза Ӏамир бохуш. Ай Ӏамир ша вайна ма-хаъара, чӀогӀа ийман долуш стаг хилла иза. Иза метта вежначу хенахь чохь цунна шалал олуш цхьа лазар ду-кх иза, вай дегӀ, ах дегӀ соций хуьлу, алсам йолуш йолу агӀо соций хуьлу, цхьа меже соций хуьлу. И санна долуш долу лазар кхетинчу хенахь чохь, шена гондахьа болу накъостий болуш а, меттахь вижина Ӏачу хенахь чохь, оцу меттахь волчу хенахь, ламазан кхайкхича юхаэцчаьрга аьлла, цо сиха хьалагӀатта ша, накъосталла де шена, дӀавига ша ламаз е аьлла. Хьанех аьлла цуьнга, хьо муха вуьгу ламаз е, хьо хьолехь муха, АллахӀа хьох къинхетам ма бина, хьуна дерриге хьал а паргӀат ма ду, хьо волчохь ахьа, долуш долчу хьайн могушалле хьаьжжина долчу хьолехь ахь ламаз дича хьайна хьо дӀатойжина волуш аьлла. ХӀан-хӀа, ша дӀавига аьлла цо, Баккъалла а сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ шега хьан кхойкхуш долуш, цо кхойкхуш долчу жоьпан дуьхьал цхьа а, цо кхойкхуш болчу кхайкхаман дуьхьал жоп ца луш, ша муха Ӏийр ву аьлла. Шин куьйга тӀе а тойжуш вайтина, ша тахана дӀа а вигитина. Цуьнан кхалхар муха хилла, кхалхар цуьнан цу ламаза тӀехь хилла. Цу ламаза тӀехь са дӀаделла цо. А иза вайн тахана тамашийна хетахь, иза вайн элчан сахьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, массара а авлияаш, массара а лехар меттиг ю иза ламаз. Цу ламаза тӀехь а кхалхар, тӀаьххьара дош ла илахӀа иллаллахӀ долуш кхалхар, хӀунда аьлча хьан ялсамане вай вигича. Цундела и ламаз долуш долу гӀуллакх а чӀогӀа лерина ду, цу тӀехь бегаш а цхьана кепара хьалхавала кхин еаш лерина дан а дац. Сен аьлча сийлахь волуш волчу АллахӀа вайна гуш баьхна болуш болу некъ царна муха ду. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Кхин дӀа долуш долу масаллина Дала дош, ма боккха сингаттам хир бу ламаз тӀехь ледарлонаш еш болуш болчу нахана аьлла. И ледарлонаш бохург хӀун ду аьлла, далийна Ӏеламнаха, и ламаз хенаш дӀа а тоьттуш, ламаз хенчуьра ламаз тила деш, и ламаз дуьтуш болу нах бу аьлла. Царна ма боккха сингаттам хир бу аьлла. Цундела и ламазца долуш долу гӀуллакх тахана вай мелла а гӀийла далош ду, тахана гӀийла далдар бахьана хӀун ду? ДӀа а хӀоьттина жамаӀатан цхьа ламазан цхьа тоба дӀахӀуттучу хенахь, сан ламазан карахь дац, ас ламаз цӀахь дийр ду олу. Ас иштта бирдал вай цу дуьйцучу къамелаца, я ас дуьйцучу къамелаца хиларш вай кхета ма кхета долуш долу сурт муха ду? ВаллахӀи, ламаз ледарло я мегар ма дац, сен аьлча, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Шен хан йолуш ду и ламаз тӀедиллина. Хьан бакъо яц и ламаз хӀокху хен чохь хьайн дан хан йолуш, дӀа а даьхьна, хьуьлла ламаз дехьа а кхоьссина, цу ламаз царна дан, хьайна хьан Дала хьаелла йолуш йолу хан ахь йита а йитина. Вай хьалха ма-аллара, хьан яьсар тӀера Дала ца долу ахь ца дича, амма и ламаз шен хен чохь ца далла хьуна АллахӀа бекхам ма бийр бу. Ламаз шен хан йолуш ду, муха ду иза? И ламаз цунна хало а ца йийцина цигахь, аьтто а ца бийцина цигахь, цигахь могушалла ца йийцина, хьо кӀелхьарвер ву хьо ца дичхьана аьлла. Цигахь хьан нагахь санна хьо дан хьекъал чохь волуш, хьайн дан ницкъ кхочуш болуш болу хьал дийцина. Нагахь санна хьо дӀахӀоьттина Ӏан луш вацахь, охьахиъна Ӏаш луш вацахь, дӀатойжина Ӏан луш вацахь, хьан хьо ши бӀаьрг биллина, хьо хьекъал чохь велахь, хьайн ойланца царна. Муха дина и ламаз дичи бен хьуна тӀера догӀуш дац. Цундела оцу ламазан бехказло вай юха а, юха а дуьйцу, вай массарна а оьшуш дела иза и хьал айа, хӀунда аьлча вай массо а цхьатерра ледар ду, гуттара а ламаз дан а ца деш верг, и гуттар йоккха эршо ю иза. Гуттар йоккха эршо, йоккха ледарло ю. Хьо АллахӀа ша меже а елла, хьо АллахӀа рицкъ а делла, хьо АллахӀа хӀокху дуьнен чохь латтош ма ву хьуна аьтто мел верг делла. ВаллахӀи, АллахӀа хьо хӀаллаквина дӀаваккха цхьа а хӀума оьшуш ма дац. ХӀокху дуьнен чохь хьуна хӀуьттуш йолу халонаш масал ду хьуна, хьо собаре мел хуьлу хьо Дала зуьйш, и хьуна хало тӀе мел тоьтту а, хьо йолехь сов воккхуш хьан собар царна хьоьхьа собар хилахь, къематдийнахь хьуна гӀала сов йоккхур йолуш ялсамани чохь. Цундела а хьайнаг-сайнаг хало яц, хало дер хир ю кханалера догӀуш долчу къематдийнахь мича ву, вада меттиг мичахь бу бохучу хенахь, вада меттиг караеш йоцуш, АллахӀан герга бен вон меттиг бац хьуна бохуш кхайкхам бечу хенахь, оцу хенахь хир ю и хало, оцу хенахь хир дерг ду. Хьовсийша, дийцина, ТӀалхьат бохуш волуш волу элчан сахьаби чу вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь хилла хан ю церан ийман, царна Дела везар, ламаз тӀехь уьш семо еш хилар, оцу ламаз долуш долу гӀуллакх чӀогӀа терго яр, терго муха йийр яцара цара? Царна хезнера хьалха хандакъ йолчу оцу Мадинатехь хандакъ яьккхина, орхарш а даьккхина, Дела берриге а цу остров тӀехь мел берш буьйта аьлла, саӀуди мушрикаш, цу хенахь иман диллаза болуш болу нах, кафирш бахка а баьхкина, элча, цунна тӀехь мел боллуш хӀаллакбийр бу бохучу хен чохь а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен умматан долуш долчу кхерамаш кӀеззиг бен боцуш болу, и дино уьш, и хазалла Делан дош дӀахӀуттуш болу уьш а, хӀара шайн боьхалла совъяккха баьхкина болу лакхараш тӀе а хӀиттина, малхбуза ламаз, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазна хьал вайга хьадийцина волу, АллахӀ шена чӀогӀа тӀедиллина волуш волу, цуьнан терго чӀогӀа еш ма вара. Ша вай ма-аллара, кхелхачу хенахь вайга и ламаз, ламаз, ламаз бохуш долу хӀума чӀагӀдийр ма дацара цо, и чӀогӀа ца хилчахь. Цигахь и малхбуза ламаз тилла хиллера церан, царна неӀ ца луш ламаз дан. И неӀ ца луш ламаз диллачу хенахь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, атта олуш ма дацара. Атта олуш ма дацара, оьгӀазло атта йогӀуш ма вацара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано цига доӀа ма динера царна, цу нахана: «ملأ الله بطونكم النار», аьлла. Дала и кеваш цӀарах дузийла шу, хӀара ламаз тхо тӀаьхьадитар бахьана долуш. Мел доккха хӀума ду, мел доккха хӀума ду и оццул элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀаолуш хилча и ламаз дитар, къа мел доккха ду иза. Ткъа тахана вай оццул чӀогӀа лорий те? Вай вуьйцуш волу ТӀалхьа, Дела реза хуьлийла цунна, иза, цуьнан чӀогӀа йоккха хаза беш хилла цуьнан. Иза ялсамани чохь санна, оцу ламаз дечу хенахь шен беша а воьдий, вайна ма хаъара, цу Маккахь хилчина хаьа, мел йовха ю цигахь, кхузахь ян цхьа а йовха йоцуш, оццул йовха ю цигахь, амма цуьнан бешахь шен оцу дитташ кӀелахь, цигахь цара песок тӀехь хи а тухуш, халахеташ ду и дитташ, чӀогӀа паргӀат ламаз деш хилла цо, хӀаваъ паргӀата а долуш, ӀиндагӀехь а волуш. ТӀаккха и ламаз дечу хенахь цхьана денахь цуьнан ламаз деш лаьтташехь цхьа хьоза гина хилла юкъара арадевлла догӀуш. Ай, хьоза гӀазделла, шен ламаз тӀехь волушехь, ши бӀаьрг оцу хьозанна тӀехь сецна цуьнан, оцу ТӀалхьатан, Дела реза хуьлийла цунна. Ша и хьоза дӀадаханчул тӀаьхьа ТӀалхьат оцу метте веана ша ламаз тӀехь хиларна. Цигахь ойла йина цо, делахь ша маса ракаӀат динера те, ша хӀун дан деза те аьлла. Цига шена ракаӀат маса дина а ша хӀун дина дага ца деъча, ша хьала а иккхина, воьлха а воьлхуш, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элча волчу вахана хилла иза: «Я РасулаллахӀ, онда ледарло яьлла шегара, чӀогӀа ледарло яьлла шегара, Ӏесалла яьлла шегара, я РасулаллахӀ. Иштта ламаз тӀехь волуш шен бешахь хьоза гира шена, ша цунна тӀаьхьа хьажавелла. Цо ойла дӀа а яхийтина, ша ламаз тӀе тиллар маса ракаӀат дира цхьа. Элчанна оьгӀазло шена ялале, элчано шена цхьа мелла а отталуш, цхьа хала долуш долу хӀума шена иштта а хало хӀоьттина алале, элира цо: „Я РасулаллахӀ“, шен дог реза а дина, цу хенахь онда бахам хилла иза. И ша дӀаберзийна волуш волу оцу ламаз тӀера и беш хӀинццалц еза ма ца еза шена, ша Делан дуьхьа Делан новкъа дӀаяхьа. Оццул ийман хилла цо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فدعه حيث شئت», хьайна луъучу дӀаяхийта ахь иза, хьайна гӀолехь хетча, «لعل الله يغفرك», АллахӀа гечдар тарло хьуна. Оццул чӀогӀа тидам беш хилла цара, терго еш хилла. Цундела боху вайга, кхаа хьолехь ду тахана вай гӀуллакх, вайна дойуш ду, вай цхьана хьолехь ду тахана. Вай хӀокху дуьнен чохь ду тахана. ШолгӀа хьал, кхоалгӀа хьал вайга хьоьжуш лаьтташ ду. ШолгӀаниг каш ду, кхоалгӀаниг къематде ду вайга хьоьжуш лаьтташ ду. Тахана хӀокху хьолехь дуьнен чохь вай ламаз деш, дуьненан агӀо дӀахуьуш белахь, и суннат ду, хьанал долуш долчу некъан рицкъ даккхар, хьанал болуш болу некъ дӀабахар дуьненан дахарехь. ТӀаккха вай лелориг дош хуьлу, вай лелочун бух хуьлу, вай лелочун гечдар хуьлу. Амма вай деш ламаз доцуш, дуьненан хӀума вай мел гулдарх, вай тахана мел чӀогӀа вай дика нах ду бахарх, вай хӀуъа леладарх, коьрта вайгахь ламаз дацахь, вайна хӀокху хьалхара долуш долчу дахарехь дерг хьуьллахь дехьа доккхур долуш ду шолгӀачу дахарехь. Дика хиллехь диканца а ду, вон хиллехь вонца а ду. ШолгӀачу дахаре дехьа даьккхича, нагахь санна хьо ламаз деш ца хиллехь, догӀур ду хьуна цу чохь долуш долу и харш, и ор боху, муха догӀур ду аьлча, хьо шолгӀа а ветташ догӀур ду хьуна иза. Оцу чохь дуьйна дӀа жоьжахати цӀе а латтош, хьуна богӀур бу хьуна и текхар муьлхачу барамехь хир бу аьлча, ахь и ламаз ца деш гулдина долуш долу рицкъан барамехь. Хьо Ӏада а веш, хьо хӀаллак а веш. Ирча хир бу хьуна иза. Цу чохь дуьйна. Къематдийнахь кхоалгӀа хьал догӀур ду хьуна, и ламаз ца дар бахьана долуш, хьо жоьжахати чохь вагар веш. АллахӀ лардойла вай цунах. Цундела и ламаз ца дар гуттар а ирча гӀуллакх ду иза. Ламаз ца дар, и адам цу мел чӀогӀа ша массо а кепара вазварх, и веза вац иза. Массо а кепара ша айарх, и айалуш вац иза. Цуьнгахь ийман дацахь, цуьнгахь цхьа а ламаз цхьа а хӀума дар дац. Иза тешаме а ца хуьлу. Иза цхьанне кепара цуьнца цхьаьна болх бан а агӀо ца хуьлу. Цо хьуна кхана тешам бехк бахь, хӀуъа леладахь, цуьнца долчу берда ца хуьлу. Оццул чӀогӀа хала ду тахана хьан бусалба вешица цхьаьна, нагахь санна цуьнца цхьаьна болуш болу некъ тешаме бацахь. Цундела вай ламазца хила деза, ламаз лардан деза вай. ТӀаккха кхана долуш долчу къематдийнахь вайна ма-хаъара, уггар хьалха адама цуьнан хьесап ден дерг и ламаз ду, فإن صلحت, нагахь санна и ламаз хьалха далахь, иза тола а тоьлла дӀагӀур ву, нагахь санна кӀел дисахь, иза кӀел вуьсур ву. Амма тӀаккха вайга боху, Хоттуш волчо боху, оцу ламаз ца деш волуш волчуьнга: «لم لا تصلي؟» Ахьа ламаз хӀунда ца до? Тахана вай олу цхьаьна, я вай олу цхьаммо. ТӀаккха боху вай, я вай хоттуш волчо: «Хьо Делах ца кхоьру, ألا تخشى الموت؟ Хьо валарх ца кхоьру хӀара хьан дуьйцуш долуш долчунна?» «وما يكون جوابك؟» И хаттар дича, я хьан, я цуьнех дуьхьал луш долу жоп муха хила деза? «لربك حين يسألك عن الصلاة». АллахӀа хьайга къематдийнахь хоттур аьлча, хьо дуьненахь дерг вай цхьаьна. Цигахь изза хоттур ма ду хьоьга. Цигахь изза хоттур ду, хьо цхьа хӀума ала гӀертар ву, амма вай элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء». Кханера догӀуш долчу къематдийнахь далор ду элчан уммат, муьлхачу хьолехь далор ду боху? غرا محجلين. Яхьаш кӀай йолуш, куьйгаш, когаш кӀай долуш, шайна тӀехь асарш йолуш ламаз эцаран. Кхечу хьадисехь: «بأثر السجود». Ламаз дина йолуш йолу меттиг асарш дерг а йолуш. А дика ду, хьо цхьа хӀума дийца гӀертар ву, хьуна тӀехь цхьа а асар карор яц. ТӀаккха хьо муьлхачарах хир ву? ВаллахӀи, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат иштта оцу хьолехь хир ду шуна, ша юьхьӀаьржа ма хӀоттийла аьлла вайга. Вайга цундела баьхна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أوصيكم بالصلاة، أوصيكم بالصلاة، أوصيكم بالصلاة». ТӀаьххьара ша дӀакхелхачу хенахь, ша са дӀанучу хенахь чохь ламазца хилалаш ша весет до шуьга. Ламазца хилалаш, ламазца хилалаш. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волчу АллахӀа цу ламазца хила хьуьнар, хьекъал, ийман лойла вайн массарна. АллахӀа къобал дойла вайн ламазаш, АллахӀа къинхетам бойла вайн. وأقول قولي هذا أستغفر الله.